Fy enw I yw Emily Davies a fi sy'n gweithio i cwmni o'r enw Capestone Organic Poultry yn Shir Benfro. A fi sy'n gwneud y marchnata a'r PR a'r rhan o'r waith sustainability fyd. Yn Capestone Organic Poultry mae ieir 'da ni ac yn ni'n cynhyrchu ieir i llefydd fel Marks and Spencer, Harrods a llefydd fel yna. A amser Nadolig yn ni'n cynhyrchu rhyw 50,000 o twrcis. Mae ffactri 'da ni ar seithfyd a mae rhyw dros 25,000 o ieir yn mynd trwy'r ffactri pob wythnos. A wedyn ar yr un sgil mae rhyw dros 20,000 o ciw ieir bach yn cael ei delifro fan hyn pob wythnos fyd. Ar hyn o bryd mae dros 200,000 'da ni ar y fferm. Mae cefndir fi wedi tyfu lan ar Poultry Farm o'r enw Cuckoo Mill a wedyn fi wedi bod yn helpu mas dan mam a dad eitha lot. A wedyn nes I bach o waith fyd i Cowpots Ice Cream a Proper Welsh Company a gwahanol agri-food businesses fel yna really. A hefyd es I brifysgol I wneud PR and marketing a wedyn ges i'r job fan hyn yn Capestone. Fi sy'n gwneud y marchnata a'r PR a mae hwnna'n meddwl mynd mewn I Harrods, mynd mewn falle I Marks and Spencer, mynd mewn I cwsmer arall Whole Foods yn Llundain ac actually wneud fel cookery demos a siarad i'r pobl a siarad i'r butchers sydd tu ôl y counter ond hefyd siarad i'r cwsmeriaid sydd yn prynu cynnyrch ni a deall exactly pam maen nhw'n prynu'r cynnyrch. Dyna beth fi wedi bod yn wneud really, yw tyfu'r integrity i'r brand. Mae hwnna yn meddwl creu wefan newydd. Mae hwnna yn gweud llawer am y busnes. Mae lot I ddarllen ar y wefan. Hefyd, social media, mae hwnna'n bwysig iawn fyd. Mae stori hyfryd 'da ni, felly mae fe mor bwysig I pobl actually deall y stori tu ôl y cynnyrch maen nhw'n prynu yn y siop. Mae fe'n rili bwysig I ni wneud waith yn y cymuned. Fi yw STEM ambassador a mae STEM yn meddwl Science, Technology, Engineering and Maths I oes I falle ddim yn gwybod. I ni'n wneud lot o waith gyda ysgolion cynradd ac ysgolion uwchradd fyd ac I ni wedi croesawu dros 170 o disgyblion drwy'r gatiau fan hyn ar y fferm a mae cyfle wedyn iddyn nhw dysgu am y ieir, dysgu am ffermio. Un o'r rhesymau pam I ni fel cwmni yn gwneud lot gyda'r ysgolion yma yw bod yn mor bwysig I plant a pobl ifanc I actually dysgu ble mae bwyd nhw'n dod o. Dwi'n actually yn meddwl bod mwyaf o plant yn meddwl bod y chicken maen nhw'n gael yn dod o Tesco a dyna fe, that's it. Wrth gwrs maen nhw yn cwsmeriaid ni yn y dyfodol, felly mae fe mor bwysig I wneud beth I ni'n wneud. Mae dros 130 o bobl yn weithio fan hyn. Mae Capestone fi'n meddwl yn un o'r cyflogwyr mwyaf yn y sir, felly mae fe'n bwysig iawn I dim ond jyst hybu beth I ni'n wneud, ond hybu y ffaith bod y jobiau yn y diwydiant yma, felly mae rhaid I ni wneud mwy a gweithio mwy galed I hybu'r pobl a denu'r pobl mewn i'r diwydiant. Wrth gwrs fi'n teimlo'n cryf iawn am bwydyddiod a'r diwydiant yn Nghymru, felly dwi'n rili eisiau cael gyrfa yng Nghymru yn siarad am beth sydd 'da ni yng Nghymru. Rhaid ni'n gweithio'n galed I denu pobl mewn ac I hysbysebu beth sydd 'da ni yn y diwydiant.